Bible chang isim masat pen diuvin, Semtilbu bung 1 chang 1na. Atilin Pathen in van le leiset ahin sem tai. Hiche van le leiset hin sem Pathen chu koi ham? Chapang thudoh in ga kidong ta diu hen. John bung 1 chang 1na apat chang 3na chu vetna hile. Atila chu thu uma ahin, thu chu Pathen toh uma ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atila Pathen toh uma ahi. Thil jouse ama vanga um ahi. Aum jouse hi ama louva um khatcha jong aumpoi. Hiche chu koi kiseina ham tia ahile, John bung 1 chang 14na chun, chuin thu chu tahsaphe ahung soh in, ilah uva ahung chengin, keihon aloupina, Pa a kona chapa chang khat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Hiche thu Pathen, Pathen toh ana um, van le leiset sema, atil abula, van le leiset hin sem chu koi ham tia ahile, hiche tahsaphe hung soh, Pakai Christa. Vannoi pumpin tua apenna, alim, ama chu ahi. Christa chun van le leiset ahin sem vanga chu, hiche leiset na chu leng le lal ding, vaipo dingin, direct a vaipo dingin ana um pon ahi. Thunei vaihom ding, leng ding le lengnu ding chun Pathen in Adam le Eve ana semin, amani chu ana tungdoh in ahi. Adam le Eve chu Pathen in ahin sem a chun, amani dinmun, itobang condition a ana um ham ti chu ve leu hen. Bible chang ahin, Semtilbu bung 1 chang 28na. Chujou phat in Pathen in amani chu phatthei aboh in, chule Pathen in amani jah chun, chi pha lhonin lang, pung lhonin, vannoi leiset lodimsah lhonin, chule nathun nunsah lhonin, ati tan ahi. Chule twikhanglen a nga ho, vanlaijol a vachate, chule leiset chunga vah le hinna nei ganhing jouse chunga thuneina nei lhon tan, ati. Thunei vaihomna nei dingin Pathen in Adam le Eve chu ana pe tan ahi. Athunei avaihomna chu hoilai ham? Nga ho, vanlaijol a vacha ho, leiset chunga vah le hinna nei ganhing ho jouse chunga, vannoi leiset chung pumpi tina ahi. Adam chu leng dingin Pathen in ana tungdoh tai. Amavang, hiche leng vaipohna chu ache jom jing theina ding, tonsot ahi theina dinga chu condition khat vang Pathen in ana koi in ahi. Hiche condition chu ipi ham tile Pathen in amani hi patepna ahin nei tai. Hiche patepna chu ipi ham tile athilsem ho jouse apeh banga deilhen theina, hiche deilhen theina zalenna chu patepna ahung hitan ahi. Adeilhen theina lhona chu ipi ti patep ham tia ahile, Pathen akilhen lhon am, ahilouva ahile, Lucifer pa banga chu Pathen douna, Pathen alhen lou ham, ti pa chu patepna hung hitan ahi. Bible chang gasim vang ve leu hen, Semtilbu bung 2 chang 9na chu hitin asei e, chuin Pakai Pathen in leiset a konin vet dinga hoitah, mit vetna jong hoi, neh dinga jong twitah, hiche theiphung namkim dimset chu hon laia chun akoipeh e, ati ahi. Chule hon sung lailunga chun hiche patepna chu hung hitai. Hon sung alailunga chun hin thing le se le pha hetna thingga jong chu akesah e, ati ahi. Se le pha hetna chu naneh lhon lou ding ahi. Naneh lhon ngeingei ahile, nathi tete lhon ding ahi, tin hilchahna ana nei in ahi. Hichea chun hin thing aneh lhon dem, ahilouleh se le pha hetna akiphal pa chu aneh lhon dem, akiphal pa chu aneh lhon hih dem? Pathen thu anun lhon am, ahilouleh Pathen thu anun lhon lou ham ti chu patepna ahi. Hiche patepna chu alolhin lhon le, tonsotna hing ding, tonsotna vaihom ding, leiset chunga vaihom dinga chu Pathen in program ana sem ahi. Chuin Pakai Pathen in mipa chu thupeh apen, nangman hon sunga thingga jouse chamlhat tah a naneh thei ahi. Amavang, ase apha hetna thingga vang chu naneh lou ding ahi. Ajeh chu, hichu naneh nini le thon louva, nangma nathi teitei ding ahi, ati tai. Pathen in Adam le Eve chu ana sem ahi. Pathen chu ngailutna ahin, hiche ngailutna chu asemsa mite, asemsa ho jouse in acham uva, akilhen theina diuva, hiche deilhen theina tha, zalenna chu apeh soh kei ahi. Adam le Eve jong chu ana peh ahi. Adam le Eve jong chun, amani jong chun force jao louva, amani chama Pathen akilhen lhon a, leiset a leng le lal ahina lhon ding chu tonsotna aumden theina dinga Pathen in patepna chu alou thei louva akoi ahi. Simple test ahin, Hiche adeilhen theina hon chu tonsot, tonsotna aga ahin so ding dinmun ahitai. Aneh lhon a le tonsotna thil lhon ding. Aneh lhon hi a Pathen thu angai lhon a le tonsotna hing ding, leiset a vaihom ding ahi lhon e. Chule amani mihem hina atahsa lhon chu itobanga um am tia le Genesis bung 2 chang 25 a chun hitin asei in ahi. Chule mipa le a-inneipi chu ani lhon in sagoh keu ahi lhon in, ahin ajahcha lhon poi. Adam le Eve chu tahsa a chu von neilou, akeu tol a um lhon ahi, akeu chang a um lhon ahi, amavang ajahcha lhon poi atin ahi. Bible in Adam le Eve chu Pathen in avon in avon lhon e tin ana sei e. Pathen von chu ipi ham? Akeu tol ahi lhon vanga ajahcha lhon louna jeh chu ipi ham tile, Pathen in Adam le Eve chu ama von in ana von in ahi. Ipi ti het thei uvem? Bible a ana ve u hite. Psalm 104 chang 1 chang 2 chun, Vo kahinna Pakai chu vahchoi in, Vo Pakai ka Pathen, nalopi lheh jengin, jana le loupina in nakijem e. Van ho pondal banga kaijal pan, vah, khovah chu ponsil bangin nakisil e. Bible a Pathen von akang akiti ji teng ahile, ipi tina ham tile, Pathen vah akang chu kiseina ahi. Hia chu Psalm number 104 na chun, Pathen nangma vah in nakivon e, atin ahi. Pathen von chu ipi ham? Vah ahi. Pathen in mihem, adeh a Adam ahin sem a chu, mihem atahsa hina chu Psalm number 8 na chun aseiyin, hitin asei e. Psalm number 8, chang 3 apat chang 5 na chun hitin asei in ahi. Keiman nakhut junga nasemsa, navan mun ho kavet le, nangman nasuhdetsa ho, lha le ahsi ho kavet ji teng, mihem hi ipi hijeh a nangin hibanga nagelkhoh a, chule mihem chapa hi ipi ham hibanga nakhohsah? Ajeh chu, nangin vantil ho sangin themkhat bou nanoi nunsah in, chule jana le loupina lallukhuh nakhuhpeh in ahi. Hichea Adam kisem a chu, vantil ho sanga neokhat, themkhat bou noinung in asemin, loupina lallukhuh nakhuhpeh in, jana le loupina. Sappao a chu splendor ati min. Splendor tile avah loupi tina ahi. Hia chu mihem asem a hi Pathen in Adam le Eve chu avon, vah, loupina, bang le akanga chu avon ahi, ti imu uvin ahi. Aloupi ding dan dan chu na. Mihem leiya kisem chu Pathen in ahaina hu apeh a chu mihem hung soh a. Hiche chu Pathen in avon vah loupi tah a avon ahi ti. Aban teng le Pathen in loupina le jana lallukhuh nakhuhpeh ati chu. Lallukhuh kikhuhpeh ji ho chu koi ham? Leng ho chu na. Hia chu Pathen in mihem ahin sem a Adam le Eve hi, Adam le Eve hi leng loupi, vah loupi anei lhon a. Chujongle Pathen in avon, Bible a von iti teng ahile, themmona bei hina avetsah ahi. Ajeh chu Pathen in ahin sem lhon a chu amani chu innocent, themmona neilou, themmona bei hi lhon nalai ahi. Hia chu chapang ahung peng lha til banga chu amani jong kisem til til chapang tabang ahin, se le pha hethei dinga pilhing lou lai ti taute na. Se le pha hethei lhon lou lai ahin. Adam le Eve chu tahsa a sagoh keu ahi lhon vangin Pathen in loupina vah a mihem teni avon ahi lhon jeh chun ajahcha lhon pon ahi. Ajeh chu asagoh keu lhon chu amu thei lhon lou chu avon vah jeh a chu na. Amavang, amani in Pathen thu nunlouna joh chu akilhen lhon tan, theiga ane lhon in chonsetna a chun ala lhon tai. Chonsetna ahung lhah lhah lhon a, theiga neh lou ding tia aneh lhon a, hiche aneh ni ni lhon a, aneh jou lhon a chu ipi ti tam tile, chonset ga masapen. Sagoh keu kahi lhon in, kajahcha lhon tai, ti pa chu feeling ahin nei lhon tan ahi. Sagoh keu ahi lhon, ahe lhon tan ahi. Bible chang chun hitin asei, Semtilbu bung 3 chang 7 na chun, chuin amani amit lhon ahung hahdoh tan. Chule sagoh keu ahi lhon, ahe lhon tai. Hiche Pathen loupina vah a kivonna lhon chu amansah lhon tan. Vah chun, Pathen vah chun, loupina chun adalha lhon tan ahi. Hijeh a chu Rome bung 3 chang 23 langa chu, mi jouse hi chonse ahitai. Pathen loupina chang lala ahitauve, ahin tin ahi. Adam le Eve chun Pathen thu oilouna joh akilhen lhon a, Pathen loupina in alha lhon phat chun, amit lhon chu ahah tan. sagoh ahi lhon chu akimu lhon tan ahi. Neo lai chun Pathen thusei themkhat in, mihem chu amit lem um hin, amit lem chu hung kikeo hin, ahung hah tai ati. Amit lem chu um a, kho amu lhon lou abang in na, chonset masang a chu, chuchu ahipoi. Tahsa a chu sagoh hi lhon hin, amavang Pathen in lhagao a, hiche vah, Pathen chonphatna, Pathen von, Pathen loupina chu avon lhon jeh a chu, sagoh keu lam, ahi lhon lam akimu thei lhon lou ahi na, Pathen vah, Pathen loupina in avon lhon jeh a chu. Asagoh lhon selna dinga chu Adam le Eve in ipi ahin bol lhon tam ati ahile, Bible chang tin sei. Semtilbu bung 3 chang 7 na chun, chuin amanin theichang na ho akigilmat lhonin, vonin akivon lhon tan ahi. Hia Bible chang a chun hitin sei, sagoh keu ahi lhon chu akiselna lhon dinga chu ipi bol lhon tam tile, amanin von ahin kikhui thu lhon tai. Ipi man lhon ham, theichang na akikil lhonin, akivon lhon tai. Hiche von chu amanin akisem thu ahi. Ahinla amani in akisem thu von a akivon lhon vang chun, sagoh keu ahi lhon akihet lhon nalai e. Amavang Pathen in ama von a avon lai a chun, sagoh ahi lam jong akihet lhon pon, jachat jong ahe lhon pon ahi. Thing na a, akikhui lhon a, akivon lhon vang a chu ajachatna lhon, sagoh ahina lhon chu asel jou tapon ahi. Amanin von akikhui thu lhon a, akivon jou hiche ni nilhah langkai chun Pakai Pathen chu ahung tan, ahin houpi in ahile, ipi ahin sei tam Pakai Pathen in chuin, aman, keiman, hon sunga nahusa gin kajan, kasagoh keu kahi jeh in, kakichan kakisel ahi, ati. Pathen in ahin houpi a, ahin kou va chun, Adam in, nahung a chun nahusan kajan, kasagoh keu kahi jeh in, kakichan kakisel e, tin ahi. Anjo a, Bible chang isim a chu, chang 7 langa chu, sagoh keu a um lhon talou pi na. Von akikhui lhon a, kivon lhon ta chu. Tahsa a chu, sagoh keu hi lhon lou ta chu. Tua ikivon banga hi kivon lhon ta chu. Ahivang Pathen ahung lhun a chu, ipi asei tam. Sagoh keu kahi lhon jeh in, nangma kakicha in, kakisel e, atin ahi. Hijeh chun sopite ho, ipi jeh a Adam in hitia chu asei ham tia ahile, asagoh hina lhon chu, tahsa a sagoh hina ahipoi, lhagao a sagoh hina ahi lhon e. Hiche lhagao a sagoh hina chu ipi ham tia ahile, amanin Pathen thu a-oi louna, anun louna, Pathen anga, Pathen mitmu a themmo channa, ahilou ahile, amani Pathen in ahin sem a themmo na bei ahi lhonna, innocence chu amansah lhon tan, alhaso lhon tan. Satan pan ahilna banga chu, se le pha hettheina chu ahin nei lhon ta chu. Se le pha he ding chu Pathen ahi. Ajeh chu amani hi se le pha hethei hi lhon lou lai ahi. Amavang Satan pa in se le pha hethei dingin theiga chu anehsah tan ahile, se le pha ahin lhon tan, hiti chun Pathen anga themmo achang lhon tan. Akivon lhon vanga chu alungthim lhon a, alhagao lhon chun themmona le kioimona nasatah guilt chu anei lhon jeh a chu sagoh keu ahi lhon nalai e, atin ahi. Hijeh chun jachat ahet lhon nalai in, hijeh chun abana athungai lhon lou chonsetna jeh a chu ipi chonset ga aban ipi hung tam tia ahile kichatna. Na, kakichan, ti chu la. Hiche kichatna fear chu ahin nei in, abana chu ipi ham tile, Pathen a kona jam mang, Pathen a kona kisel mang, Pathen a kona pampet. Tulai a hi, ivetna ahile, khangdong nu le pa tehse kahepoi. Pathen a kona pampet, Pathen a kona kisel, Pathen a kona jam mang ijat um tam na. Pathen thu nun louna chonset chun hiche ho jouse chu ahin lhut tan ahi. Hiti chun Pathen in jong ahin le donbut kit tan, chuin Pathen in, sagoh keu nahi lhon, kon naseipeh ham? Nahin tia kathupeh thingga chu naneh hitam, atin ahi. Hichun mihem pan, nangman kaumpi dinga neipeh numeinu. Nangin nasem, kaumpi dinga neipeh, Pathen a oimo tan ahi. Numeinu hin thingga chu eipeh a kana neh ahitai, ati. Chuin Pakai Pathen in numeinu jah a, nangman nabol hi ipi hitam, atile, numeinu chun, gul in eilhep ma kana neh ahitai. Blame game, kingohto ti ho hi, numei a kon hung ham katile pasal hon ana hil joh dan ahibouve. Adam chun abolkhelna chu kipedohna neitalouvin Pathen ngohna anei in ahile, Eve in jong gul chu angoh kit tan. Amavang, chulai hin veleu chun, blame game, kingohtona, ahilou le, imitmona mi ngoh, ti ho na. Hiche hi mihem hung khihnemna chu hung kipan tan ahi. Pathen moso, ichonset iphatlouna mi ngoh, mi mochan, ithemmo nau, kichat tijat ibol nau, Pathen a kon kisel, Pathen a kon pampet, kinah kidou, ahilouleh Pathen douna. Hicheho jouse hi, theiga neh lou ding tia neh lhon a kona chu, hiche chonset ho aga ihin mu thei u chu ahi e. Ahile hicheho jouse hi boldamna dinga chu ipi bol ngai em, ahung kondahna chonset chu boldam masat ngai ahi. Ahile hiche chonset boldamna ding chu eihon thanei, inei pouve. Chuban le mihem chonsetna alhah a chun athunei avaihomna anjoh a, leiset chung pumpia sa jouse, nga jouse, chungleng vachate ho jouse chunga leng vaihomna panmunna chu hiche jong chu ahin lhaso lhon tan ahi. Adam apanmun chu koiyin alahpeh ham? Luke bung 4na chun hitin asei e. Chuin Diabol in mol sangtah chunga apuitouvin, Christa alhepna chu aseina hin, mitphet kah louvin vannoi leiset gam jouse avetsah tan ahi. Chuin Diabol chun ajah a, hicheng jouse chunga thuneina le aloupina nangma penge, ijeh inem itile keima eikipedoh a ahitan, kapeh nom nom kapeh ahi, tin ahi. Hiche laiya Bible chang dungjuiya chu Satan chun eikipedoh ahi ti chu na. Genesis langa chu koiyin apehdoh ham, hiche leiset chu, gul chu, Satan chu, Adam in ana pehdoh chu. Ipi ti apehdoh? Athu anun chu. Sopite ho, lai kahin seinom khat aume. Pathen hou kiti hi na, athu a kinung, athu a kihou ahi. Hijeh a hi, hoitah a igel diuva kadei chu, Pathen ihou u hi, Pathen ilhen u hi, athu a ilhen u ahi. Eimaho deiya, eimaho hetna, eimaho chihna ahilouleh eimaho boltheina a kilheng ahipoi. Pathen hi athu a kihou, Pathen hi athu a kinung ahi, ti hi imudoh uvin ahi. Ajeh chu theiga chu theiga meimei hithei ahi. Amavang Adam le Eve dinga aboi chu ipi ham? Theiga aga neh khah lhon chu hilou maithei ahi. Amavang thu a-oi lhon lou, Pathen thu aga nun lhon lou pa jeh a chu chonsetna lha lhon ahi. Hiche chu ahi patepna chu. Hijeh chun tunia Pathen hou te, Pathen thu nung te, athu a. Hijeh chu koiyin Diabol chu, chulaiya Bible chang Luke bung 4 a sei banga chu, keima eikipedoh ahi ati chu koiyin apeh ham? Adam in apeh ahi. Achonset lhon a chu apanmun alhaso a, Satan apehdoh a, Satan pan alahpeh ahi ti chu. Na, duha. Tulaiya mi nei ochatna, mi duha a bol hi gul chilhah iti ho chu na. Cain banga lamlha itiu. Satan, ahilouleh gul lhagao nei ho chu ahiuve. Satan pa in lengvaihomna Adam chu alahpeh tah jeh chu Christa in jong, Satan chu vannoiya leng, ahilouleh vannoiya vai, thunei vaihom tina hi ana kou khan ahi. Ahile tuhin Job hin, Job thusim a chu ivetna le, Job bung 1 langa chu ivetna hile, ipi thusim imu uvam tile, Pathen chapate Pakai angsunga ahung kikhop khom nauva chun, alah uva chun Satan jong ahung pange atin ahi. Hiti chun Pakai Pathen in jong Satan pa jah a chun hitin asei tan ahi. Hoiya kona hung nahim ati ahile Satan in Pakai chu adonbut in, leiset chunga suh le tunga kavale a, chule chung le noi kakop tua kahung ahi, ati. Hiche Satan donbutna ochang hi imoh sima hile, ima kihedoh behseh poi. Amavang hoitah a thusim a background chu ihetna, ihin vetna hile, ipi ti ham ti ahile, Satan pa hi kichapou sah tah a ahamna ahi. Leiset chunga suh le tunga kavale a, chule chung le noi kakop tua a, ati hi kineisah tah a apaona chu. Leiset chung hi keiya ahi, kei kaleng vaihomna, kanop nop a kaumna ahi ati chu. Ipi tah chu kichapou sah tah, kineisah tah a pao ham tile, Adam a kona aguhdoh, alahpeh thil ahi jeh chu kineisahna ahi. Hijeh chu Pathen in gul chu, Satan chu akimaitopi a, Adam le Eve chu angailut dan dan chu, amani a dinga leiset kisem til a patna, leiset kisem masanga patna chonsetna ahung lhah lhon ahile, plan B Pathen in ana semsa ahi tia chu. Tua hi Pathen in gul chu akimaitopi in, chouna abol tan, kigalpi dingin aphongdoh tan. Galpi, gal lentah, lhagao gal chu Pathen le Satan kikah chun aphongdoh tan ahi. Hiche gal phongdoh hi koi ham tile, van le leiset sempa, Adam le Eve sempa, thu, Pathen thu iti pau, Christa chu ahi. Hijeh chu Christa le hiche gul, Satan kikah a kidouna gimnei hi, na Satan lah in Pakai Christa in aphongdoh tan. Pathen in aphongdoh tan. Hijeh chun Semtilbu bung 3 chang 15 thupi mangcha a tuchung hi ikihoulim nau chu hung hi in. Chule nangma le numeinu kikah a, numeinu le gul kikah a, gul chilhah le numeinu chilhah, aban teng le amanu chilhah, hiche chilhah chu Christa ahi ti chu ina sei tauve. Numeinu chilhah chule gul, amani kikah kidouna chu ipi ham tia le, gul in chilhah kengkhotal jong asuhchip ding. Numeinu chilhah Christa chun gul ti chu Satan lu avohchip ding, atha ding tina ahi. Hiche gal chu ahin phongdoh tan ahi. Hichea Pathen in chilhah thutep ahin sol ding lampi asem a, chonpha khanggui ahin hoi a, chule hitia khanggui Pathen in ahin sem thu, thupi ni in ana sei tauvin. Hiche hi ahi jeh a chu Satan in hatah a Pathen program ana doudal a, Pathen mite adia ol a hung kihe Israel te jong chu, Israel te masanga Pathen mi ho jong chu ana douvin, atha chimit ding ana gu jingin, Israel te jong ana suboi, ana that chimit gu jingin ahi. Thusim tamtah chu ina sei tauvin ahi. Ami huhhingna tohgon a chu ipi hung um tam tile, tunia thupiu Christa peng tai. Ahung pen lona ding chu ipi jeh pen ham? Hiche Adam masa in apanmun akijohdoh a, apehdoh a, Adam masa chu afail phatna chu Pathen in Adam nina ahin koi tan ahi. Adam le Eve chu chonsetna le themmona ngaidam ding le alhaso lhon, avaihomna, alaltouna le hicheho jouse lelah peh dinga chu, aban teng le asagoh keu hina lhon le ajachatna lhon khopeh ding, selpeh ding, Pathen toh kichama kihou kit theina dingin Pathen in Adam nina ahin tungdoh tan ahi. Ama chu Pakai Christa ahi. Korinth thot khatna bung 15 chang 45, 47. Chule hiti hin akisun e, mi masa Adam chu mihing ana hi. Adam nunung joh vang chu hinna pea lhagao ahi. Hichu koi ham? Pakai Christa seina ahi. Mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahin, mihem nina vang chu vana hung kon Pakai ahi. Amen. Vannoi kisem masanga kithatsa kelngoi nou tia Pakai Christa mihemte achonsetna le kipedohsa, ama chu Adam nina ahung hi theina dinga chu mihema naosen a ahung pen angai tan ahi. Loupi lheh jingin a, mihem chonsetna lhah a, ima jouse Satan khutna um phatna chu, hiche le huhdohna ding, ima jouse amangsa ho jouse huhdohna ding, amangsa ho jouse lelahdohna dingin, mihem hinkho huhdohna dingin, huhhingna inei thei kit uva, Pathen toh ikicham kit theina diu, ikihoumat kit theina diu, Pathen toh chamna puma, chamdel a iumkhom kit theina dinga chu Adam nina chu ahung angai tan ahi. Hijeh a chu naosen ahung pen ding gaothua ana phondoh masat ahitai. Isaiah bung 9 Bible chang ana sim ute. Isaiah bung 9 na chun hitin asei e. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Chule vaipohna chu alengkova aput ding, chule amin chu kidangtah, thumop them, hatchungnung Pathen, tonsotpa, chamna leng chapa kiti ding ahi. Amanu soh intin, Matthew bung 1 chang 21 na chu, amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset nauva kona ahuhhing ding ahi. Ngaite ho, sopite ho, Pathen tute ho hi Christmas lai le isim jing uvin, ichate naote ho jong by heart in asim jing uvin. Ahinla, a background story hi ihet u hinam? Hiche Bible chang isim u, athusim background ho hi ichate ihil u hinam? Tunia hi, hiche Christmas message kasei ho hi Pathen thu a kon ahi. Pathen in hiche Adam nina ahin solna dinga, mihem a ahung penna dinga, naosen a ahung pensah chu amin Jesu nasah ding ahi. Ipi jeh a, lai chun seita, achonset nauva kona ahuhhing ding ahi, ati tan ahi. Tuhin Genesis lang chu levet kit leu hen, Pathen in Adam le Eve boldamna dinga chu ipi ahin bol tam? Hiche Adam le Eve, hiche nia nathi tete lhon ding ahi atia, athi lhon louna dinga ngailutna jal a chu alternative, alampi dang khat asempeh. Hiche model chu mihemte huhhingna, plan of salvation, huhhingna program, huhhingna lampi tohgon chu a model in hung pang tan ahi. Ipi ti imu uvem tile Semtilbu bung 3 chang 21 na chun hitin asei. Chuin Pakai Pathen in Adam le a inneipi chu savun in sangkhol asempeh in avonpeh tan ahi. Anjou a isei u, asagoh hina lhon chu amanin thingna ho akikil lhon a, akikhuitho lhon a, akisemtho lhon a, akivon lhon a chun, achonsetna lhon, themmo akichanna lhon, a guilt lhon na, ahilouleh sagoh keu ahi lhon na, ahi lhon na, ajachatna lhon chu aselkhu joulou, alikhu joulou phat na chu Pathen in, Pakai Pathen in hiche savun sangkhol chu ahin gonpeh, ahin sempeh tan ahi. Savun kiti hin ipi avetsah ham? Kilheina gantha avetsah ahi. Kilheina gantha chu ol le khonunga koi le ahilouleh koi ahin vetsah kit ham tile Christa ahin vetsah ahi. Chulai kasei chet nom khat hi, savun Pathen in asempeh, agonpeh a, Adam le Eve ani lhon a ti chu, numeinu le pasalpa ni chu na, mi ni, mi ni a dinga chu savun asempeh in, agonpeh in, avon tai ti. Ahile sopite ho, savun lahdohna dinga hi ipi bol angai em? Sa na tha ngai. Pathen in koi le koi a dinga bolpeh em? Adam le Eve ani lhon a dinga bol chu. Hia chu gancha jong chu ni jong atha mai thei ta chu. Hia chu savun lahdoh dinga chu gan tha ngai chu. Gancha chu tha ngai. Huhhingna tohgon a Cain le Abel in ahin bol masatna pat na, Israel ten ana bol ho ihin vetna, Christa chu kalchuh kut sathan hung kithat tai ati thusim ho chu ihin vetto teng ahile, Adam le Eve jong chu huhhingna anei thei nan chu kelngoi nou thisan jeh ahi tete ding ahi. Ahilouva le huhhingna lampi dang um tina ahi chu. Na, hia chu huhhingna lampi khat bou um chu Pathen kelngoi nou thisan vang ahi. Pathen kelngoi nou chu Christa ahi na. Hia chu savun lahdoh dinga chu sa tha ngai ahi. Hia chu savun iti teng ahile kilheina gantha, symbol of sacrifice ta chu. Adam le Eve ajachatna lhon, sagoh keu ahi lhonna ding, khuna dinga chu animal sacrifice. Amani khel a chu gancha athi lo ta. Aban tile, hiche savun kilheina gantha chu ipi ahin vetsah kit tam tile, Pakai Christa nikhat niteng le vannoi mi jouse themchanna ding le huhhing ding le Adam ni, Adam masapa panmun la ding le avel a Pathen toh kichamsah kitna dinga Christa ahung thi ding, Satan pa gullu vochep dinga hung ding ahina avetsah ahitai. Aban tile, hiche savun chun ipi avetsah em tile, thina. Mihem hinkhoa dinga thina masatpen ahung lhunna, chonset ga thina ahi tina atahlangna ahi. Kilheina gantha hin cross a Christa thina avetsah ahi. Hia chu sopite ho, chonphatna von Pathen loupina chu mi jouse changlal ihitauve. Ahile tunia chonphatna von ikivon thei u chu ipi ham? Adang umpoi. Christa thisan a sopthengna, Christa chonphatna von bou chu, hiche bou chu ahi. Ijachat nau, isagoh hinau, ithemmo nau, eicholnampi thei u. Chule ithemchanna diu chu hiche Christa thisan bou ahi. Tunia hi Pakai penna ilem u toh kilhon a hi, ilungthim uva igeldoh diu chu ipi ham tile, Pakai Christa hi amasa, first coming, ahung ahitai. Atoh ding ho jouse, atoh ding dol jouse, asuhbulhit soh kei atoh chai ahitai. Tua hi Pakai Christa in ipi asei em? Avel a kahung kit ding ahi, atin. Avel a ahung kitna a hi Pakai Pathen in thuphon a hilchahna thu loupi tah khat eipe uve, ana sim u hite. Thuphon bung 16 chang 15 chun hitin asei e, Veuvin, keima gucha banga kahung ding ahi, koi hile kihong jinga, kiging jinga uma, sagoh a auma, ajachat kiphon louna dinga, aponsil, avon kivetphat jing mi chu anunnom ahi, ahin ti tan ahi. Anjoa kasei banga chu sopite ho, hiche chonphatna von imu thei kit nau, ajeh chu Adam masa a ana kipe Pathen loupina von chu achang jou lou ta chu. Pathen loupina chu chang jou lou hitan ahi. Ahinla tunia Pathen loupina ichan lou vang uva, Pathen toh kicham kitna, themchanna, ngaidam channa, dam kitna, huhhingna inei thei kit nau chonphatna von chu ipi ham tile Christa thisan a, Christa chonphatna, hiche bou chu eichan thei u ahi. Christa chonphatna, Christa thisan a themchang ho jouse chu Pakai Christa hung tengle Pathen imansah u loupina chu eipeh kit diu ahi. Hallelujah. Ajeh chu ahung ni tengle vanlaijol a ikimuto tengle loupina tonsot a hin theina ding, vanvou a chu eikikhel ding ahi atin, Paul in na, vanvou a eikikhel ding le to, thi kit louna immortality chu eipeh ding ahi ati kit in, hiche loupina chu eipeh ding ahi, hiche ding chu, tunia Christa hung masatna, geldohna season ahi toh kilhon ahi. Ahung kitna ding hi igeldohna thei diuva, iman u ngai ahi. Ahung kitna ding geldoh louva, ahung masa a, abolchaisa ho chu, hichea chu imondan uva le, ahung kit teng le kigose dema in umlou diu chu, vangset umtah ahi ding ahi. Ajeh chu, Bible chang chun ipi sei ham, anunnom ho chu koi ham, aponsil kivettup ma, ajachat kiphon louna dinga, kivengtup, kigingsa dema um ho chu, anunnom ahiuve, atin ahi. Tunia, Christa leng hung peng, lem ho jousen, hiche hi isap diuvin, kahin deisah e. Isaiah bung 61, chang 10na. Keima Pakaiya hapan kipah ingting, kahinna ka Pathen a kipah inte. Ajeh chu aman huhhingna pon eisilpeh tan, moulang akijepna bangin, akijep bang le, mounu sana vona akivon bangin, aman chonphatna pon lenin eihuije. Hallelujah. Christa a kivon dingin ikitem uvin ahi. Christa a kivon ho chu, Christa chonphatna a kivon ho chu ahiuve. Tunia jong, Pakai lem ho jousen, O Pakai, nachonphatna in neivon tai. O Pakai, huhhingna pon chun neisilpeh tai, ti chu kipana, kipa thanopna iphondoh diuvin. Tunia hi, Pakai hung masatna ilem u toh kilhon a, ahung kitna dinga, kigose dema i um thei diu pa hi, iseidoh nom u hintin. Tunia Pathen thu ngai ho jouse, Christmas namanna toh kilhon in Christmas chibai kahin boh soh kei uve. Na in nang le na insung mite ho jouse Pakai pen lemna a hin Pathen phattheina lhingset hung lhung tahen. Damna, bitna, tahsa le lhagao a khantouna le phattheina dimset Pathen in napeh tauhen. Bonchauvin damcheh tauhite.